martangiang mahita asini roha madihamu doho dame nasian debata mata doho nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhuna tabigi mahata ni debata dihita imana tersurat di Rom 12 ayat 5. Songoni dohita torop sadaging di bagasan Kristus alai ruas bidu hita sama hita. Demikian juga kita walaupun banyak adalah satu tubuh di dalam Kristus, tetapi kita masing-masing adalah anggota yang seorang terhadap yang lain. Ido sahana. Donga saha porsiau di bagasan Yesus Kristus. Judul nitrupu tahun sada di bagasan Tuhani. Satu dalam Tuhan. Sudi dorahita makari koton makna dohot lapatan ni hasadaon. Danga dong jolma na Solomo rohana sada. Alani di perhaturus jala dipakai si Paulus do tu huria Rom. Taringot tu ima huriai asa sada na sida unangadong pakilalaan. No sangap, pakilalaan no morang, pakilalaan ubadia, pakilalaan umalong, pakilalaan yang lebih layak, pakilalaan songoni ido mabain gabe patubu kesenjangan, patubu akka hagauron, patubu akka perselisian. Ido masai talpe diajak jala dipaingot kurpu tahun marhite imanak kaningani padohan ni si Paulus asa hitape torop songo daging sadaging duhita di bagasan Kristus sada duhita ay rosbi duhita sama hita alani na parjuru sahali dipaingot si Paulus do ima hita songo pamatang sadaging di bagasan Kristus. Jadi nasa na porsia, nasa na adong di portibyon na marguar dirina. Ima na tinokpa ni debata na porsia di Yesus Kristus. Ini kedohonot tanah kaningan ni sadadu hita. Asadaw ni ima na inong aking hasadaw di bagasan Kristus. Nang pe berbeda-beda margata. Nang pe berbeda-beda ekonomita, nang pe berbeda-beda gelar akademista, nang pe berbeda-beda warna kulita, berbeda-beda nang akaulota. Tentu akka perbedaan ni masai uli dui dito pada bata saru pada nak kengen hidup bena songo pamatang. Dan dosudi dito pada bata di pamatang to selaku jari-jari i berbeda-beda. Selaku nang songo ni di obuki berbeda. Alani do berengot tadi perbedaan ni disudi pamatang ni jolmai di perbedaan ni danga dong. Na tidak. Na masih haratan. Manang masih pasobuan. Tacuba majo rupani tabayakon si andaina cemburu ma butuha tu pamangan. Cemburu tangat tupat. Cemburu pak tu si majujung, cemburu mata tu pinggol, cemburu jari-jari tu butuha. Seandainya di dalam kecemburuan ni pamatangnya ada na terjadi. Roma butuhan ni orang nama jaloya, holan inganan ni si pangano na dangola majalon. Betul, budu gabi sudi hitir-hitir, gabi male-male. Roma rupane maddo rupane nong si majujung. Holan digijang holan negijang romo se rupane madok pamangani holan na magkilhili ako so hiya ko na menimate holan na magkilhili na rupane so ngoni nang akka pamatang nasi si andai na pamatang-pamatangi rap keberatan
adona terjadi. Nah terjadi adalah penyakit, kehancuran, keributan, lemas. Jadi ada ngolobe demonstrasi ma butuh, demonstrasi pamangan, demonstrasi marpani jari-jari. Dan ngolo mula-ula masing-masing imagabe marsahid. Alanido dipaingot tidak songos sada pamatang. Songos sada anggota tubuh. Molo diperhatulus pehita songon anggota pamatang tubuh manusia. Karena dalam tubuh manusia setiap anggota memiliki fungsi yang unik dan yang penting. Masing-masing berbeda fungsinya. Songonido nak kita. Di bagasa Kristus kita memiliki meragam talenta. Dan sarupa talenta tadi di bata. Tabayak ko majumlo sudirak dokter. Tabayak ko majumlo sudi supir. Isi pangula, isi guru, isi tentara, isi polisi, isi dokter, isi guru, isi pandita, isi nang akana asing. Alay sa luhu nang berbeda-beda pe, ima lah melengkapi do, mengasihi dan saling mencukupi, melengkapi satu dengan yang lain. Labatan na asa di jauh kita ikut di sini berengota kerjasama, saling mendukung. Ala pamatang. Jadi ala pamatangnya tentu adong ikon adong do kerjasama yang baik. Jadi kerjasama ni pamatang sudi rapsongoni lau banget tidak maahna terjadi. Kesehatan, dohot kelancaran, sehat masudi. Ya. Alani nang dohonot tado marhite turpukon dia kahasadauni kesatuan dalam perbedaan. Sedaga perbedaan ini coba juta banyak kumulu sudi do sarupa jol mai top pada bata di portibio barang boton ba ibe perupane olo salah mangguit te pinikir inattani bahape inattani hala olo berbeda ala mulu sarupa do sudi alai berbeda-beda do di bahan berbeda do di topat Tuhan ala ni perbedaan ini dan babai gabe makin adong cara tetapi perbedaan itu membuat semakin harmonisasi. Saling menerima. Itu tahu ni perbedaan ni. Di perbedaan ini kita akan dipaingot saling membangun, saling meneguhkan, saling imanaknya ni mendukung asa marparbui. Atau itu nang diajak ni turpukot kita asa sadama kita. Lau patuduhon imanakkan ni bagas joro ni dibata marhite pamatang tai. Tapak kema iman akan kita gunakan ma tapak kema talenta na berbeda-beda talenta yang dibata karunia karena itu hanya satu tujuannya membangun tubuh Kristus. Alinta pada maka perpecaan pada mahaguturon tayakima hasadaun di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mauliate mariho ale Tuhan debata marhite hatam nabadiye asalam tusadana mahami laho mangulakon lomo niroham. Amin.